No kaham. Kaisa kok chwng sio, God made land, man made boundary, leader and engineers are making the fencing. Tabuk Tripura rajyoni tin dige Bangladesh international border, 839 kilometer border. Sudu Bharat borsho bai nangjak Mizoram bai Tripura 62 kilometer. In jaga ang nukmani hinkai, jodi bo jolijaknai je India government ni BSF tai state government ni policing system porikha fail wngjak hai nukha. Abo check rimaya. Aboni bagwino tini thang phailai swkhlai borok bo bario, hamya bani bo bango. Aboni solution ni lama hwnkhe chwng ADC authority jeta police bill tubmani abo kwbang police riwoi pura 839 kilometer jagao India government ni BSF, Tripura government ni policing rokno chubanani bagwi thik thik bagwi chini hanano chwngno duty rina jak, abo thik thik khlai kai Tripura police simi se o abono rokha khlai mannai hinwi ang bujikha. Tamoni bagwi hinkhe oro emon babe wng tongkha, borok simi phaiya, aboni loge kephek manwi phaio. Kephek manwi emon babe phaikha, o abo bai jubo somajno ses khlai rinani lamao thang tongkha. Bishes khlai ang o arono topic se phaina muchungo, je jaga English medium wngkha, je jaga brilliant student wngkha, o jaga khe yaba tablet bai injection tonwi man jaga wng tongkha. Abo bo jagani phaikha saimaya, romwi bo maya, sungwi bo bujiya. Aboni bagwino abo ekmatro i border jodi thik wngkha hwnkhe, border ni fencing thik wngkha hwnkhe, abo thik wngkhamo unofficially chwng khwnao, tothyo ase proman nai hwnmani. Ayang nani sikok ba manwi hamya phaiphuru hwnkhe BSF kham hi sabo bwthago. Hwnkhe aphuru borok rang sabo 1 lakh. Tothyo ase proman nai hi saka. Taisa gana phai tham hinkhe 2 lakh hinkhe taisa gana phai mano. 5 lakh hinkhe ajao. Obhai rok de wngkhwna. Aboni bagwi de tini central government hajar hajar koti koti taka rang khoros khlaiwi athukri riwi promotion system khlai tongphano musuk sikok masa bo rom maya. Yaba tablet kol thai bai phaiba bai yo romwi maya, injection syringe phaima phano romwi maya. Tini aboni bagwino ang sana muchungo, i ha bising tongnai chwng se alert mangnai. I hao tongtwtwi chwng se teibo sotorko mangnai. Ang belai khlaiwi kha kwchango Mizoram o jori thangna kai Young Men Christian Association hwnai, YMA. Young Mizo Christian Association hwnwi. O aborok thang hangkhe police tongtwtwi phano poila gate check khlai grao. Gate check khlaiman loge loge chuak de thang, tablet de thang, gura mosla de thang, asta mosla khe thang mannai. Ga omtwi khlai tongmani hwnkhe chini ganani sikla chwrairok se hai wngmani hwnkhe chini oroni sikla chwrairok international boundary bai kwrwngjak, satokjak, practice wngjak besi. Abono chwng kisa sujuk rikha khe o sujuk chwng mannai. Aboni bagwino immediately ADC o jehetu state government hile se, non ADC ni hile ADC kwbangma hwnkhe tabuk Tripura sarkar o TSR ni je songkha wngo thik amsuk khlaino Tripura ni chini ADC o, ADC police twlangwi chwng se abo rokha khlai sinai hinai, abo se chwng se implement khlainai hinai ang uansugwi ani kokno mwthakha. Hambai chairman sahab ni sujukno rimani bagwi.